è uno pop ma è stato che vuoi se psicopatico? ma che vuole questo? che sei babbo di mink ma son serio? ma questo stupido co***o mi ha fatto un ride preferivo un ride da fabio zeta porca putt luizkant del c***o sei un babbo di mink luizkant sei un babbo di mink t'ho insultato la prima volta che t'ho visto di persona e ti insulterò per il resto della mia esistenza porco oi sei proprio un co***o non avrai meglio rispetto nemmeno se mi fai un c***o di politica da un milione stupida testa di c***o vaffanco luizk questo è per te questo è per te fallo dieci volte più grande e ficcatelo su per il curroccolo di merda vaffanco porco oi fottuta testa di c***o ignorante basta che non sei altro porca troia ti calerei un centimetro all'ora dentro un frullatore gigante su gtrp stupido ritardato dei miei coglioni depilati esatto porco oi proprio porco oi ma che c***o che succede non ho capito sì sì questa non hai capito io c'ho una teca a casa nell'armadio del solotto dove ho tutte le foto fatte così con la gente che ho beccato in giro sei il mio dio ecco io io ricordo ma che c***o vuole benvenuto da re cosa cosa zio zio io il tuo re il tuo re lo chiudo nelle cartine la mattina dopo la colazione me lo sbampo e me lo sbampo capito? io il tuo c***o re il tuo c***o re non farmi mai più non farmi mai più un c***o di ride brutto stronto perché piglierai solo insulti se tu fai un ride a er perché questo è un pezzo di babbo ma è un hater? è un hater? ma non è un hater è un succhiacato aspetta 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 perdonami perdone devo dire una cosa che è chi è successo? perdonami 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 salva ercole fammi una cortesia di luizcant vaffan luizcant vaffanq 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 te e la tua mancata educazione di me e la tua fottuta cultura del c***o che ti porta a dire solo stronzà pezzo di babbo di n***o mamma mia ciao ciao ciao